Kuv hais rau nej na, hais rau koj na, nej cov npe kuv muab sau rau uas cov neeg uas yog muab ntsis phom rau nej noj na, nej qhov chaw nyob thiab nej lub zos thiab nej tus khawj kuv qhia rau lawv zoo zoo lawm na, kuv paub nej zoo zoo na. Nej npaj nyiaj ntau ntau tuaj ces kuv tso nej dim lawm thiab nrhiav ib tug poj niam tuaj rau kuv lawm, rau qhov nej rhuav kuv tus poj niam los yog kuv tus hluas nkauj na, txawm tsis tau noj tshoob noj kos los nej muab rhuav na. Npaj nyiaj kom ntau ntau tuaj na. Nqe lus ib ces qhov no na, nqe lus ob ces nej qhov chaw nyob kuv qhia zoo rau kuv cov neeg lawm. Kuv yeej muaj kuv cov neeg chim chim siab uas yog kuv tsis pab lawv ces lawv lawj phom rau nej ua nws taub hau hlwb dhia rhees xwb na. Nej ceev faj mos txwv lawm, nej lub hlwb tawv tshaj mos txwv os. Yog hais tias ntshai tuag ces nqa nyiaj tuaj lawm. Cov ntsej muag khau qau ntawm nej ko, nej xav tias kuv tsis paub na? Kuv paub zoo tshaj plaws hos. Koj puas xav kom kuv tuaj taw tes rau koj lub ntsej muag mas? Ntsej muag dev no, kuv muab ob txoj kev rau koj xwb lawm. Ib nqa nyiaj tuaj, ob ces ntsis phom lawm xwb na. Kuv tsis ua cas rau koj, tab sis kuv cov neeg tsis zoo siab rau koj lawm na, koj puas paub li ntawd na? Kuv cov neeg tsis coob lawm. Lawv los lawg koj ces koj npe thiab chaw nyob kuv qhia rau lawv du lug los. Koj txawm yuav khiav mus rau lub teb chaws twg, koj txawm nyob sab ntuj twg los koj yeej tsis dim li hos. Koj xav paub na? Koj puas xav kom kuv hais koj lub npe tawm mas nws ntsej muag? Hmoob no rhuav kuv tus hluas nkauj na, tsis tas li ntawd tus uas yuav tseem ceeb ntawm haiv neeg Hmoob kom tau teb tau chaw nej twb muab rhuav lawm thiab ne. Kuv kom tso los tsis tso ne, ho kuv tus hluas nkauj los nej rhuav tib si ne. Ho tus uas tseem ceeb los rau peb haiv Hmoob kom muaj teb muaj chaw, kuv mam muab rau nej los nej muab rhuav tib si ne, tsis tso los ne. Kuv tus hluas nkauj los nej tseem rhuav thiab ne. Ua neeg nyob no rhuav tas ib tug tas tus tuaj li puas yog? Ntsej muag dev no, nej puas paub kuv yog leej twg? Yog nej tsis paub ces nej tsis muaj teb muaj chaw li lawm. Kuv yuav rau txim rau nej, txwv tu nrho tsis pub Hmoob muaj teb muaj chaw li. Yog hnub twg nyiaj txawb kiag ntawm kuv ko taw thiab coj kom tau ib tug poj niam tuaj thawj kuv thiab.